Said that you've been hurt one too many times before. Ended up staring in the bathroom mirror, crying on your bedroom floor. Baby, you can take my word, you haven't gotta hurt no more. Things are about to get much better. I wanna make this forever. I wanna make this forever. Yes, Mark. Said that you felt lost 100 times before. Going in circles on a one-way street, running till your feet get sore. Well, I guess you haven't heard. You ain't gotta run no more. Things are about to get much better. So I wanna make this forever. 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 Tematiba temeim iba ken asenok telok ajaki Tsüngrem tenüngsanga tendi. asenok telok ajak mendi. Tepelatiba anogo aser mapang aiben asenoki ajurur. Item rongnung yangi Mr. Senep aser Miss Ainla tena atema, tanü anogo ya Tsüngremi alakteta moatsüba, tepelatiba, anogotem rongnung tajungtiba anogoji ibai lir. Aser tanü iba tepela anogo tulu nung, tena temeshi kimba kolizüng agizükba sentong nung, koinaka arua tentetogo, arogo tenüng nung aser kibong tasen akümer tenüng nung, ajak pelashishia agizüker, asenok ajaki tena kibong atema, Tsüngremer temoatsü meshia sarasadema, iba sentong nung tentini ta ibaji mezüngbuba nung ayongzüker. Aser kibong tasen akümeri lokti ajunga pelashishia jaok nung, nena danga kanga dang pelar ta asüba ibaji lemsateper. Tsüngremer temoatsü teyari leniba meshia sarasademtsü asoshi Deacon Sashi pa dang asüngdanger. Sarasademdi. Ajak yanglusang Kibuba taküm Tsüngrem O, na tenük na aser na tenüker taküm asoshi, nai meimba arogo nung sanükeri anir külen, na tenükeri, na tenükertemi ani asünga yutsür, sarasadema aruba, asangsang nung iba anogo tongdaktsüogo, Kibuba nem tenüngsang aser tetushi tulu agütsür. Kibuba temeshi kimtsü asoshi, temeshi kolizüng agizüktsü asoshi, na tenükla aser na tenüker, Kibuba, na sabang nung arua agi, na tsüngdang mokrema mena lir, na taochi agüjangma. Kibuba Tsüngrem, iba temeshi kolizüng agizükdak, kuli asütsü asoshi, tsüraburtemi anir, Kibuba ana aser talang nungi, na nüburtem koika atenshia, na külemba ki aküm nung, mena mokrema na dang sarasadema lir, na taochi agüjang, na temoatsü bushia agüjang, aser tang nungi tenüker külen, temeshi kimba kolizüng, temeshi mapa inyakdang, na sanüker nai ajungketa amshiang, aser shitakba temeshi tanela ain nung, Kibuba kolizüng agizüktettsüsa na taochi agüjang. Iba sentong matem tashi, na taochi aser na tawa bangba, teyari meshia sarasademer, saka nai koda mulunger, yamaji dang sa. Amen. Mr. Senep, asenok ajaki meteta lir, asen arogo nung Associate Pastor Youth mapa inyaker, Miss Ainla, kasa arogo nung Associate Pastor Christian Education Ministry. Kanga dang Tsüngrem tenzükba wadang nunga, takok aser temoatsü nung tenzüka lia arur, ano tena temeshi kimba kolizüng agir ta asüdang, arogobur lenmang tepelaba, aser ya Tsüngremer sentong, Tsüngremer temoatsü ani ta pelatepa, tanü iba sentong ya agir. Tena Tsüngremer tenzükba wadang nung bendanga kecha tenzüka arudagi, ano kibong kümer külen Tsüngremer wadang nung maneni inyaka aotsü ali nung, asenoki sarasadem nung bilemtettsü, ibaji ka temepishiba mezüngbuba nung lemsateper. Tsüngrem o nungi ojang ana ajanga, kibong tasen akümer aser tanü yangi koinaka kuli sürtem sentepa lir, ajak den tayongzükba ojang ana lemsatepner. Kibongji Tsüngremi tenteta yutsü. Tsüngrem sentong nung kibong alitsüji koda jangratemtsü lir. Kechi südir saka nükjidong ka makai Tsüngremi kecha meyanglu, Aser kibongjia, Tsüngremer nükjidong makai yangluba kibong masü. Saka Tsüngremi iba ya tenteta yutsübaji, nükjidong tulu yur külen, pai iba kibong ya tenteta yutsüba lir. Tsüngrem sentong tulu atalokdaktsütsü, aser kibong ajanga Tsüngrem sentsüwangshi peridaktsütsü, Tsüngrem indang kuli süa, Tsüngrem mapa indang kibong nung inoker, Tsüngrem mapa inyaktsü atema, aser tashi tait lokti ka yangertsü atema, kibongji tongti shilem, Tsüngremi ernemtsüba, tenteta yutsüba lir. Iba yongji, Ibri tapu 13 tekong 4 nung, ajak rongnung ki ayimbaji tetushiba nung yuang ta shia angur. Kibong akümba ya, ki ayimba ya, asen meimtepba agidangbo kibong ya akümer masü. Temeim ro temeimer na kibong mekümtetia alima nung ya tembanger. Saka meimtepba lir, tetemjen kibong sa kümteta aobaji, Tsüngremer nükjidong ka aliba ajanga dang ta asenoki meteter. Anungji, ki ayimbaji kanga dang tongtibang ako. Ibaji Tsüngremer nükjidong nung inyaker ako. Kanga dang tetushi nung ibaji yuang mano ta asenoki Laishiba nungjia shia angur. Kibong ajak atema Tsüngremi pa nükjidong balala yur yanglugo. Saka tanü yangi Tsüngrem tenzüker ana, nena atema, ano Tsüngremer sentong tuluba, tajungba, ibaji yur külen nena ya temeshi kibong longjemdaktsür ta amanger. Anungji nena tanü nungi tenzüker kibong tasen küma aodang, Tsüngremer nükjidong atalokdaktsüba kibong ka sang mano ta Tsüngrem o ajanga ajungshir. Tanü yangi koinaka sentepba lir, asenok kibongtema kechi tia nung lir ken bilemdangdi. Asen ya Tsüngremer nükjidong atalokdaktsüdar ma? Tsüngrem sentong atalokdaktsür kibong kaka asütsü asenok ajaki merangdi. Tsüngremer nükjidong tongtetdaktsüba kibong asütsü atema, merashia asüngdang yadak Tsüngrem sang sarasadem, sarasadem agi Tsüngrem dang asüngdanga, merashia Tsüngremer nükjidong tongdaktsütsü asoshi inyaktsü ajungshir. Kibong nüngdak ajak reference ji Laishiba Tsüngrem o sang ni. Tamang kimong olushiang, süra Tsüngremer nükjidong atalokdaktsüba kibong ka sütettsü. Tanabuba nung, tatishitsü sayutetba kibong. Alima madang tatishitsü sayutetba kibong sang ta shiner. Ephesa tapu 4, Ephesa tapu 4 nungi ni Laishiba tukong kar azünger. Ephesa tapu 4 tukong 1 aser 2 nung yamai shia lir. Aji asünung, ajemaluba aser tesüngjem ajak agi, aser talangka aremzükba agi, temeim nung metemer o metemer na azüzüktepba, aser tesünep tanela, aser tanela telongjem ayutsü meranga, koba tajaba agi nenok aja, iba ajaba temsü jajatettsü ni mepishir. Tsüngrem o nungji yamaji shia angur. Alima nung kibong taküm lia aodang, tatishitsü, alima atema, nüburtem atema, kibongtem atema sütettsü. Idaki ojang tajung kar shia lir. Tatishitsü sayutetba kibong sa lia aotsü atema, Ajemaluba, tesüngjem, talangka aremzüktepba aliba, temeim nung kati ka dang azüzüktepba aliba, tesünep nung aser yimjung nung, iba tanela nungji telongjem kar aliba ajanga, iba lima nung ya tatishitsü sayutetba kibongji kümteter. Anungji nena taküm kibong nunga ajemaluba sübutsü sübur, tesüngjem agi talangka aremzüktepba, temeim nung kati ka dang azüzüktepba, tesünep yimjung nung aser tanela nung teti telongjem ka alitsü ibaji Tsüngrem o ajanga ashir. Süra tatishitsü alima dang liteta sayuba kibongji ner kibong asütsü. Tanü asenok kibongtem koinaka sentepa lir, asen kibonga koma lir, ken reprangdangdi. Alima dang tatishitsü sayutetba kibong asütsü asenoka renemshidi ta ayongzüker. Tsüngrem nükjidong tongteta pa mulung chidaktsüba kibong asütsü Tsüngremi moajang. Alima dang tatishitsü sayutetba kibong asütsü Tsüngremi nena taküm aser kibong moajang ta iba Tsüngrem o ajanga ayongzüker. Tsüngremi iba o ajanga sentepa lirtem ajak maneni moajang. Kolizüng agiba mapang tang alitsü, lokti ajungai sarasadema tatsü maneni mepishir. Kolizüng agitsü atema nena pei menden nung nokdaktsü ni asüngdanger. Tiyanglur Tsüngrem tsüngdang aser tanü yangi kolibur matsüngdang, temeshi ki ayimba kolizüng agitsü nena arusüra, iba koli nena teka tajichi amteptsü ni asüngdanger. Tasüngdangba kar tebur sangdang tama asüngdanger. Senük, tetsür shiba ne teka tajichi agi ama di, laji Tsüngrem o agi melaba aser temeshi ki ayimba ne temeim kinungtsü ta nai agizüker südi. Tetsür la dang asüngdanger. Ainla, tebur shiba ne teka tajichi agi ama di, paji Tsüngrem o agi melaba aser temeshi ki ayimba ne temeim kinungpo ta nai agizüker südi. Süra tang nena kati ka dang azüngashiba o ya shiang. Tebur sangi tama tetsür la tsütsü repranger ashitsü. Kü temulung ajak agi na ainla, kü kinungtsü asütsü tanü ni nangzüker. Kü taküm ajunga ni tanü nenem agütsür, taküm peyong temulungjang ajunga agi na meimtsü ni nangzüker. Taküm nung tepela, tejashi, temoatsü, khuret, anema lidang, timtema lidang, oda kechi tia nung lidir liaka, tasübai mepila nashi ni na meimtsü. Ochi shia alitsü Tsüngrem tsüngdang ni tanü nangzüker. Tetsür lai tebur sang tsütsü repranger shiang. Kü temulung ajak agi na senep ayir, kü kinungpo asütsü tanü ni nangzüker. Kü taküm ajunga ni tanü nenem agütsür. Taküm peyong temulungjang ajunga agi na meimtsü ni nangzüker. Taküm nung tepela, tejashi, temoatsü, khuret, anema alidang, timtema alidang, oda kechi tia nung lidir liaka tasübai mepila tashi, ni na meimtsü, ochishia alitsü, Tsüngrem tsüngdang ni tanü nangzüker. Nenati item ajak nangzüktet nung, ni nena tebu, techir, Tanela Temeshi tenüng nung, kinungpo aser kinungtsü asütsü melar. Anungji Tsüngremi kechi longjemdaktsü, aji nisungi tepiladaktsü. Tang nungi iba kibong dang, Mr. and Mrs. Senep Aier kibong ta ajatsü. Ring agütsütetba mapang asenoki agidi. Iba ring hon temejagi yangluba lir. Iba amaji nena temeim kecha agia meraksadaktsü, teti alitsü temaitsü, nenati iba ring ya agütsüteper südi. Kibong tasen akümer ajak nem, arogoi Christian kimba kolizüng marriage certificate agütsür, aser idaki yamai zülua lir. Christian kimba kolizüng marriage certificate, temeim nung kangki ka kübok milendong ana, temeshi layaki melaba ama, arogo tazükba kübok, adianu Bendang Senep, kidong Aier, aser adianu tsür Toshinla, kidong Pongen. Tanü Kibuba Khrista küm 2023 ita January anogo 6, ni senti Longchar ajanga Longjang Baptist Arogo nung iba temeshi kimba kolizünga tebu techir aser Tanela Temeshi tenüng nung longjemdaktsür. Anungji Tsüngremi kechi longjemdaktsür, aji nisungi tepiladaktsü. Mati tapu 19 tukong 6. Koliser, Temna Deacon, Sashi Deacon. Kolizüng agütsür, Mr. Senti Longchar, Pastor, Longjang Baptist Arogo. Iba den külemi kibong tasener akümer ajak nem arogoi kibong lenisüba ajok kotak matong tashi bener aotsü atema iba temeshi laishiba ya agütsür. Kibong tasen akümer nem ni iba certificate aser laishiba ya amoktsütsü, aser kibong tasen atema Tsüngremer temoatsü meshia sarasademtsütsü, iba sülen kiyimertemi anir külen asenok ground nung yagi koba reception yanglua lir, ajaki asenok ajak aotsü, aser idakji asen lenir Reverend Doctor Mar Pongener, Executive Secretary ABAM, pa ajanga kibong tasen atema Tsüngremer temoatsü meshia sarasadem mapang anitsü. Anungji asenok ajaki yagi iba nungji temoatsü agitsü sarasadema atadi. Tsüngrem temoatsü meshia sarasademtsüdi. Kodaker, tematiba nung aliba Kibur, ne dang sarasadema yongya ata aliba ama, ne tenzüker kibong tetem sünung, iba temeshi kimba kolizüng sentong agi tetuko, nai moatsü nung kanga dang pelar, ne nem tenüngsang agütsür. Koi nakati Kibuba koli süa, ne temoatsü lemsatepogo, item takümtema nai yamaji moajang. Tanü nungi tenzüker iba kibong, iba alima nung lia tenzüktsüba lir. Kibuba ne kodaker temoatsü kechisa, iba kibong atema ernemja lir. Nai item temoatsütem, ano kodokshia, Kibuba nai moajang ta ne dang sarasademer. Arishi temjena litettsü, Kibuba yamaji moajang. Ali temang metsü, chirnur temoatsü, item ajak Kibuba Tsüngrem nai agüjang ta ne dang sarasademtsür. Onok jakdang, aser iba kibong tasen madak, Kibuba Tsüngrem timtem kar danga tarutsü lira, item ajak nungi Kibubai süta kümzüka aniang ta ne dang sarasademer. Iba temenen lima nung, kibong ne nükjidong atalokdakja, aser tatishitsüsa litetba kibong asütsü, Kibubai aochia kümzüka aniang mano ta, iba kibong tasen, ne kübok nung bentanga agüja, ne temoatsü meshia sarasademtsür, Oba nai mulungba ama sa. Amen. Asenok telok ajak noktakdi. Kibong tasen agizüka asenok ajaki teka matidi. When the night has gone and the land is dark and the moon is the only light we'll see. Oh, I won't be afraid. Oh, I won't be afraid. Just as long as you stand, stand by me. So darling, darling, stand by me. Oh, stand by me. Oh, stand by me. Stand by me. Stand by me. Temeim atianutem, public playground sünga nisungtem atenshia angudang kanga dang pelar. Yangi Longchang Baptist Arogo nung toklanga tenzüker Miss Ainla aser Senep, tanü iba ama anogo tajung ka nung kibong akümer. Longchang Arogo, Longchang Senso, atianutem tesem balala nungi arua alir ajak tenaden pelasemer. Tsüngrem temoatsü asoshi, Tsüngrem dang pelar ta shidi. Senepa aser Ainla tena asenok ajaki jangja jangja angur südi. Saka tena idaki arua mentetba ya tsürabur temoatsü ajanga lir. Tsüraburji shibasar memetera bangla, asenok sati benjong nung atenba meperi asütsü. Anungji Ayinla tetsü aser tebu na ken noktaka lokti dang tejak sayong ni. Aser asenoki tena dang pela taka madi. Senepba tetsü aser tebu nene ta ken noktakang, please. Aser tena dang peladi. Kanga dang pelar. Asenok ajak tenüng nung mezüngbuba ni yangi külem tenzüker Senep aser Ayinla tena den salama, congratulations agütsütsü. Aser idangji lokti ajaki takama atatsü ta südi. Ni tena nem tenüngsang agütsüdi. Congratulations. I understand. Congratulations. Okay. Yes. Khristar arogo nung Tsüngremi shimtetba sannüker ajanga, Tsüngrem temoatsü agiogo, kolizüng tajung agizükogo, aser tena certificate agütsür külen mezüngbuba atianutem den tepela lemsatepba sentongbaji iba ya asütsü. Tsüngrem o ka züngdi. Tenüngsang Ken number 1, tekong 3 ni asenok den yamai züngner, iba Tsüngrem o angadang, yangi kibong tasen nükla nung yur külen temoatsü meshia adaktsüner. Ayongküm nung atemba süngdong, kobai pei tsüngküm nung tejangdangtsür, pa aji mesüka lir, pa tua mazülar, pai kechisa inyaktir azükarur. Süngdongbo süngdongsa sür nung, ayongküm nung atemba, ayongküm nung miba süngdongji, tanga süngdongtem dang nungi kanga tajungba. Kechiaser tzü mepung teperi agir. Aser iba süngdong miba nungjagi tejang jenti atangtsü. Aser iba tejangji alimar asoshi temoatsü asütsü. Anungji Senepba aser Ayinla tena kibong tenzüka aodang, ayongküm nung atemba süngdong ka mesüka temoatsü südakjang ta, nenok ajaki temulungjang nung sarasadema tadang, ni Tsüngrem dang mepidi. Taochi temeim agi sünga aliba ozü Tsüngrem, tajaba aika liaka, yangi tenur Senep aser Ayinla teneti, akümli tepiyong nang tenzüktsü shimtet. Hallelujah, na nem tenüngsang agütsür. Ne dang nangzükba ama, na tenzükba wadang nung noktaka lia, na Tsüngremer tematiba sentong nai tena nem angatetdaktsü. Tenati angatetba dang masü saka tsüraburtem ya, teneti jangraba, teneti metetba nung hai haora aka. Sarasadema ataba ama, Khristar temeshi arogo nung, sanüker ket nungi kolizüng tajung ngur külen, tanü nungi tena kibong tenzüka aotsü. O Tsüngremi kibong tasen moajang ta ne dang mepir. Alima nung, ne tenzükba wadang nung tiarir kanga dang nüngdaker. Kinungpo aser kinungtsü ka ama tekümteper na tenzüktsü koda jangratemtsü. Alima nung ne tenzükertemi shisa pulu khuret jenti ajurur, tatala jenti ajurur, nüngsen pangsen jenti ajurutsü, saka tena tekümteper külen, tanela ka nung longjema, tebu techir aser Tanela Temeshi tematiba südaktsür na tenzüktsü. O Tsüngremi iba kibong tasen moajang. Yangi atenshia lir lokti tulu, temang shinung tiptema anisüngzüktsü asoshi, ano satir kibong tsüraburtemi kechi temoatsütem lemsa lir, item ya onok ajak atema temoatsü aketba chiyungtsütem nai kümdakjang ta. Tenüngsanga kibong tasen ne kabu nunga mokja, Yisu tenüng nung sarasadema mepir, Oba nai koda mulunger yamaji dang süang. Amen. Asenok odang kar chiyongi aotsü, saka ano chiyongi maodang tena den tema salemtsü, tena tera forward süri dagi nokdaktsü, loktia kanga dang tulua, menungtepi dang mapang agia dang salemtsü, mezüngbuba tsüraburtemi ani arutsü, aser ainla den tema salemtsü, aser senepba den salemtsü, aser pei aotsü lenmangi oa agi, aji kechi nemja ka item chiyongtsütemji pelatepa agitsü ta südi. Hi, I'm Asna. First of all, congratulations on your wedding day. You were the perfect bride and ssenep as well. Odang kanga dang pelaba ka shinübaji, nena kibong akümba ajanga, odang betemer aser kinung ajak temoatsü ngua anogo ka süogo. I still remember, like, when we were kids, sünglang nung mentepra ajiteba jungba to bilemteter, aser bo asenok sarasadema süba to kiyong nung. We used to be called that sarasadem telok. Ta süba to dang ashi bilemteter aser, just cut short, I'm so happy that you're getting married and kanga dang married life tajung asüba. Ta imla aser nükla ji kanga junga ngudang, as your friend, as your close friend, as your best friend, kanga dang pelaba. Kü mulungjang kanga dang pelaba.